Malcolm Allen ydw i, a dwi yma i siarad tactics efo chi. Cwpan y Byd wan, a da ni'n dechrau fo America. Felly, maen nhw wedi chwarae 4-3-3 ys rhai blynyddoedd wan, a mae gyd i wneud yn ffocysio i ddweud gwir efo Adams ma o Leeds. Mae o'n chwaraewr da, mae o'n gyffyrddus ar y bel, cyffyrddiau cyntaf da, fo sy'n dechrau yr ymysodiadau o ganol y cae. Maen nhw'n trio mynd i chwarae reit gul, a fan hyn efo Mackenny o Juventus, ac hefyd yn fan hyn mae gennym ni chwaraewr talentog iawn yn Mwynsa o Valencia. Trin yn nhw, cyffyrddiau da, yn licio cael y pel i mewn ac yn gyffyrddus ar y bel. Be maen nhw'n trio cael wrth gwrs ydy'r bel ma allan i'r Pulisic. Y chwaraewr pwysica yn y man ni, bod tro geith o bel yn ebyn Conor Roberts fydd o'n ffansio dod tu fewn ar ei droed de. A mae o'n gyflym, felly mae'n rhaid i Conor jyst cadw llygad. Dyma mynd lawr y tu allan di'n llawer, ond beth sy'n mynd i ddigwydd ydy, pan mae Pulisic yn dod tu mewn i ddyn, fydd y dyn yma yn ymuno ar chwarae, felly maen nhw'n creu 2 yn erbyn Conor Roberts. Bydd rhaid i Chris Mepham jyst cadw llygad bach yn y bon trio dod i fewn i'r bwlch yma efo pel lletraws efalla. Nid o drio creu 3 yn erbyn 2, wedyn fydd gynnon ni Joe Allen ag ar y Ramsey, neu Ethan Ampadu ag ar y Ramsey yn ganol y cae. Felly fydd yna 3 yn erbyn 2. Dyna ddim yn mynd i ddigwydd, oherwydd mae Cymru mynd i stopio hynna. Ond yn sicr, dyna beth maen nhw'n drio wneud, sut da ni wan yn mynd i stopio nhw fel Cymru. Mae gynnon ni Sylfaen sefydlog, mae'n y cefn, y 3, mae gynnon ni y 2 wingback, Nico ochr yma, Conor ochr arall, a wedyn gynnon ni'r 4 yn erbyn y 3 sy'n mynd i drio chwarae trwy ni. Ond da ni'n mynd i gau y sianeli yna efo'r 4 yma ar draws y canol cae. Dyna ffordd dwi'n gweld ni'n stopio nhw'n chwarae. Rwan, sut da ni yn curo'r gem? Pwysig, pwysig, pwysig. Mae rhaid i bob un llinell, amddiffyn, canol gae, ymwysodwyr, bod mewn cysylltiad. Da ni fod yn ddew rwan, mae rhaid i Joe Rodon wrthio fyny'r cae i fan hyn. Felly, da ni ddim yn amddiffyn yn dyn, da ni'n gweld problemau hynna, oherwydd fydd yna fylcha mawr. Felly wedyn, mae'n ryddhau Nico i lawr ochr yma, wedyn da ni'n gwybod bydd Ben Davies dod i lawr fama, bydd Joe aros yn canol, wedyn wneith Chris Mepham. So os da ni'n dod lawr yr ochr chwith, bydd Nico ar ei ffordd, Ben yn dod ar draws, geith wedyn Daniel James dweud be mae o sio. Geith o gynnig un y fanna, geith o gynnig un i fewn i'r tylla yma, a wedyn fydd Keith Moore yn y canol os da ni isio'r opsiwn a daflu'r bel i fewn i'r Cwrt Cosby. Pwysigrwydd eto y pellter rhwng y chwaraewyr. Pellter ar y Ramsey, fydd o'n mynd, fydd Joe Allen dod i ista fanna. Fydd Joe Allen ddim yna, fydd Ethan Ampadu dod i ista fanna. Rwan ta, fydd Gareth Bale weithiau dod i fewn i fan hyn, ond be na ni weld efo Conor Roberts, fydd dyn arall yn dod i lawr ochr yma, Gareth Bale dod i fewn i'r corridor yma, lle fydd eitho gael y bel i fewn i draed os eisio, a wedyn Conor Roberts yn mynd lawr. Faint o weithiau da ni'n gweld Conor Roberts dod fewn ar y postyn pella. Faint o weithiau da ni'n gweld Nico Williams efo croesiadau'n dod i fewn o'r dde yn dod i fewn ar y postyn pella. A fel a fydd i, oherwydd efo 3 yn y cefn, da ni'n medru fforddio gyrru'r 2 wingback, Nico a Conor, i fewn ac i fyny i'r treian ymysodol y cae i wneud siŵr bod i gael y croesiadau fewn i'r dyn yma. Mae o'r dan ar y funud Keith Moore a mae'n mynd i achosi gymaint o broblemau efo'i daldra, ond hefyd ffordd mae o'n benderfynol i gyrraedd y bel na cyntaf. A dwi'n meddwl mae o yn mynd i fod yn seren yn Cwpan y Byd yma. Felly dyna ffordd da ni'n digiro'r gem. Rwan ta, pwysigrwydd bob gem. 50% yn rhan fwy o gystadlaethau mawr o gols cael ei sgorio o ciciau rhydd, ciciau gosod, ciciau gornel. Felly fydda ni chwilio am heina hefyd, oherwydd da ni'n gwybod efo Gareth Bale ar y bel, beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Cymru 2, America dim.